Lero pa Nyasa Voice Box tafuna tikupatsireni mawu a Countryman and the Uncle. Countryman and the Uncle sitimabisa pano, iwowa ndithu amachikonda chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, komanso mtsogoleri wa chipanichi amenenso ali mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi, olemekezeka Professor Arthur Peter wa Mutharika. Ndi iwo ndithu abwera ndi nkhani zambiri, koma makamaka nkhani imene abwera nayo ndiyakuti a Countryman akuti akufuna kukayima nawo ku convention ya chipani cha DPP kuti akakhale Deputy National Organizing Secretary wa chipanichi. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti a Countryman akuti chani pa nkhani imeneyi komanso ndi nkhani zina zimene atibweretsera lero pa 9 July pano pa Nyasa Voice Box. Muli bwanji Amalawi nonse kuchokera zigawo zonse za dziko lino, kuchokera kumpoto, chigawo cha pakati, Eastern Region, mpaka ukafika ndithu komwe uku kulowa Shire mpaka Neno yonse ikuzungulira. Sindili ndekhatu ine Countryman, ndili ndi uncle. I'm with the uncle. Uncle, perekani ma greetings kwa Amalawi amene amatisatira nkutikonda, komanso amene amakonda usogoleri wa APM, chipani chimene cha DPP. Taperekanitu inu moni. Ah, kodi a Countryman, niyo kuti ndiyambe kupereka moni, nene mpeni fani kufunseni chifukwa zikumveka mphekesa kuti iyo ndinu candidate, ndiye kuti usawo candidate zapapa simukuziyankhula bwa. Oh. Zimba zonena kuti iyo ndinu candidate, ndiye kodi maoni yamwiza atulutsabe? Ayi. Usaamanganya ndifunse kuti iyo kumveka. Oh, moni simupereka kaye? Ayi. Oh, moni simupereka? Ayi, kwa Amalawi ochuluka. Ayi, mufuna mpake za ine ndekha mmodzi? Eh, kusiyama kodi Amalawi ochuluka ndi ine mmodzi, lero mukukonda ndani? Iya, ine musimikizira Amalawi chifukwa ine mphekesa kuti mkozimva officially simunabwere kwa ine kundiuza, koma mphekeserazo anthu akumandifunsa kuti ayi, a Countryman kuti Uncle, uncle, mawu ali mkamwa, mawu ali mkamwa choncho, eh? Ah, ndinabadwa mbali ina ofoka, kufoka kwake nkoti kukhala ngati kuzifotokoza iweyo mwini. Chimechi chimona nkuti chimechi chimandivuta. Ndimakhala ndithu ndafuna kufotokoza pamene pachifanga ndimatha kufotokoza za zina ndi inuyo yanko, koma za ine mwini kuti ndibwere nazo ako kapena anthu aziti bwanji kapena. Koma uncle, ino bwanji mufotokoze, chifukwa inetu ndikukayimatu pa deputy director of operations and ndili serious, osati zongoti ndikukangoyima kuti mwakutiya, komanso sikuti ndikukangoyima kuti chilipo chimene ndikufuna kuti basi kuti ati ndikukayima pa udindo kuti kapena ndifuna ndikapangepo benefit chakuti chakuti, ayi. Izizi zili ngati ufuna ukateteza chipani. Etu. Usogoleri wake. Kodi uncle tu anthu amafuna kulanda chipani, sitinaliwo muno limodzi, uncle? Ndiyenso pano convention imeneyi mwayiputatu nokha ya convention. Ndikuuza alifua ineyo ndinu candidate. Oh, chabwino, chabwino. Ndiye mukungoyankhulabe. Convention ikupitayi. Kodi uncle, nane ndikufunseni funso. Zoonadi. Ndokasankha anthu ofuna kulanda chipani kapena anthu ofuna kumanga chipani? A Countryman apapato ndiye mwabwera pa line. Oh, kodi ndabwera pa line? Tuzime makumva funa kuyakulezera zida zale zopanda ntchito, apa ndiye mwabwera pachani? Oh, zopanda ntchito. Koma izine mwabwera pachani? Pa line. Oh. Chifukwa tamva kuti communique yatuluka kuti convention ili pa 17 August, kuyambira pa 17 August kumene kuli chani? Convention. Convention. Ono pano ma delegates ali kalikiliki. Kutamanga tamanga. Pano pazoti ayi, a Countryman, ntchito iti mwayigwira. Tayigwira. Nthawi yayitali kwambiri. Zoona. Ndi apapa amati fumbi ndiwe mwini. Oh, ndiwe mwini. Ife tiyenda tizigulise tokha. Tiye tizigulise. Yetu ndiye a Countryman mwayankhula akale kuti convention imene ikubwerayi pa 17, cholinga chake cha inuyo a Countryman paudindo umene mukufuna usiufuko wa malo wamphoto kuti muna mukalandire kuchina chake, koma mupitirize kugwira ntchito imene mwayigwira kumbuyoku. Imene tinayiyamba kale ku underground, anthu asakutiziwa nayo, nkufika anthu nkumatiziwa. Mufuna muyipitirize. Etu. Chifukwa kuti anthu ena ake amafuna maudindo even ku convention, cholinga iwowo apinduleko ku chipani, koma osati chipani chipindule mwa iwowo ya. Ndi a Countryman, ine ndikugulisani. Oh, mundigulisa? Chifukwa panaka kuti anthu ambiri kuchipaniko analipo ngati mene mulili ngati inuyo a Countryman. Iya, ngakhalenso ndinu nomwe. Uncle. Iya, inakene ndino tikufuna ngati ine ndino ndimaopa. Oh, kodi paja mmaopa maudindo? Tsopano bwanji apapa kukhanga ndi ine ndiye nditani ndisaope maudindowo? Iya, tizamangidwe tonse. Oh, pitirizani. Eya, mwayankhula kale a Countryman. Chifukwa anthu ena kango mafuna maudindo ifuna ku convention, amakhala ndi zolinga. Oh. Zolinga zawo amafuna iwayo apindule ku chipani. Oh. Osati chipani chipindule mwandani? Mwa iwowo. Mwa iwowo. Ndiye tazone zimene za countryman kumbuyoko sikuchita kuti boma la DPP anthu anatenga kukangalika kutenga maudindo osiyanasiyana. Anakatema chimene kakuti ndi kuti ifeyo tikamatenga maudindo, even olo ku church, cholinga chotenga maudindo olo kumpingo, timafuna kuti titeteze mpingo ndi usogoleri wake. Mwamveti? Inu simungalowe kuti abusa anu azitukanidwa pa msewu inu mukuona. Ndifake ndino mmaona gulu achina Yohane Mbatizaji akwenda ndi Yesu. Yesu akuti kumati ineyo pala anthu amene kuti khumba amene afuna kuti ineyo mwina andigwire olo andiphe. Aina yuje na achina Yohane anena kuti, "Ayi Ambuye, ife sitizakusiyani." Tidzakhala limodzi. Tidzakhala limodzi. Adi zinaonekadi ndithu kuona kuti achina Yohane ajawo anayesesadi ndithu. Anayima nji. Anayima nji, kuti Yesu akumana ndi anthu ajawo, achina Yohane anatenga ndi lupanga kuchecha khutu zoza kuti aja anayima ali limodzi ndi Ambuye Yesu. Koma convention yapita ya DPP kunapeza kuti anthu onse, three quarters ya anthu ku DPP kuja amene atenga maudindo, sanayime ndi usogoleri wa DPP. APM uja amanyozedwa, anthu ali chete atapinda michira. Ine ndimamona kuti muna amayima, muna olo kuyima, muna kutuka tuka muna ndi ana Malomba aja anaonesapo mtima wa spirit yoonesa kuti at least muna kuzotetsa komanso ana Malomba. Asulemani. Asulemani ajawo ndimene amonesa kuti anthu awa watu. Uyuso uyu Musowa. Eya, amene kuti anthu awa. Kodi alipo toti akhoza kulozeka? Ndikukuwuzani. Tingolekeza kachapo. Eya, mukuona eti? Koma three quarters, even ku director of operation umene unalipo kale lijalo, ola wamkulu wa ifu wachinyamata umene unalipo kale lijalo, anthu aja tinenere kuti analephera kugwira ntchito. Kodi analephera kugwira? Etu akantrema, ndichifukwa chakumene kuti inu ndi ine zimatipwetekesa mtima anthu okuti ifeyo ni ma die-hard achipani cha DPP chicha, kuti koma ndizione inuyo anthu anatenga maudindo andi cholinga maudindo ku DPP kuti iwo aja ateteze chipani ndi usogoleri wachani wa DPP. Koma wakulolera andi anthu ena akezo mu DPP momuja nkumatani? Kumaononga chipani. Kumatamika, kumatamika. Kumaononga chipani, koma anthuwo anatenga maudindo. Anko. Ndiyo warning ine imene tapereke pano kuti anthu amene mukatenga maudindo pano, ine sakatire manufuna ndiku. Oh, inenso mundiuza nawo. Kuti pamene mukatenga maudindo ku convention, musakhale ngati gulu lapita lija. Oh, labwa labwa nderi. Eya, lotenga maudindo cholinga kuti athese chipani kapena abe chipani. Oh, ma thieves. Eya, ngati ino muliso ndiye ma agenda ameneyo koma akatenga maudindo kuche ku convention cholinga tizaba chipani. Musabe chipani. Ndiye kuli bwino ngozisiya. Kuli bwe muzisiye. Chifukwa taziona kumene chokuti anthu secretary chenu kana umodzi ufuna kuti abe chipani, mwamva? Vice president wakumwera kuti iye anthu anamuvutira kumwera kunkhulupirira kana umodzi wokubana uchani. Anko, anthu ena atu amadabwisatu amene anali mu NGC kuti kodi awa analowamo bwanji awa? Tingoatchula mwina awiri okha, Amalata, Ansonda. Kodi anthu ena ake kuti kodi anayikiramo chani, kuwaopa? Iye yakanthilemani convention yapita chanali ndi project itu. Oh, ine ndi project. Yoti anthu amafuna alande chipani. Oh, ndi amadziwa zoti mukhale uyu, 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 uyu. Chifukwa chake kuti anthu ena kumene kuja amauzidwa kumanamiza kuti APM akuti Wamveka? Muvotere Grezelder. Wakuuza ndani? Wakuuza ndani? Ulendo uno kukakhalenso zokuti APM akuti ulendo uno. Ayi, kulibe. Chifukwa tazionera toka ulendo akanthilemani iniyo ndine poyima nji mwina nkumayankhula mosaopa fora ku MCP ife amatiziwa. Akutiziwa. Ife ku MCP amatitani? Amatiziwa. Ina abambo akati agwisapo makadi. Oh, akamuzu aja amatolera ndalama. Ambiri. Inenso ndikuya chino press corporation. Amandipasa zimakadi. Kodi ndalama zimeja pena mukhala kuti mwana wako sapato alibe, umatha ukagulira ndalama za makhadi zija? Zimene zijazo. Funso limene ndakhandina nthawi yayitali. Kodi ndalama ija zinali zopita zonse kwa Kamuzu kapena iwenso umasana nayo yako? Iyayi, aku MCP ena akamene atukuka achatukira ndalama zake. Oh, kodi amatigulisa mapepa? Ayi, ni makadi aja mapanga ochuluka kwambiri, Kamuza pamusa ina. Oh, ali tapanga uje 13,000. Iwo koma iwo atatusa makhadi 1 million. Oh, kodi zimene zinayamba nthawi yomweyo? Etu. Oh, anko. Tipite kumene issue. Timangodusamo tsiku lina. Tikunokatenga maudindo ku convention, nditsimikize panopa, akhale anthu amene angateteze Chipani. Chipani ndi usogoleri wa chani? Wa chipani. Wa chipanicho. Chifukwa sikuti APM azakhala atsogoleri mpakana dziko lawo lonse lapansi lizatha, iyayi. Kuzabweranso anthu ena azatenganso maudindo. Zoonadi. Akadzatenga maudindo azafunanso anthu alemekeze. Zoonadi. Ena onso akadzabwera adzafunanso kutani? Kulemekezedwa. Zoonadi. Kuti zinthu zitani? Ziyende. Ziyendetu bwino. Chabwino, country. Anko, tibwere mu nkhani yathu yomaliza. Kuti lero timangosala apapa, timango Apapa timankha ngati kuti timangopanga chamomo. Yes. Pali zina kuya kusanduzeni adivasi. Ndiye apapa. Ndanena, oh. Komanso ife ndiyankhule, ndiyawuza Malawi kuti abale, mwana countryman, imana eni. Eti. Ku convention iku takaimena eni. Ine ndi wa serious tu. Mwana iyi ndiolimba mtima. Inaona ineyo kulilonga, countryman, kula china Malata atasumira, china Nsonda atasumira APM kuti asayimeso. A countryman, ine mutapita kumene kuchako, ma supporters, anthu amene amafuna kuba chipani anamkumwa, anakuza ndi maso muligwa kuti a countryman, mmayankhula kwambiri inuyo, musafera zachani? Zaeni. Zaeni. Lero wafa ndi ndani? Anathatu onse aja anatha. Chabwino, timangosuka mkamwa. Timangosuka mkamwa. Anko, Malawi Congress Party ngati chipani, kubwera kwa a leader of opposition ngati wamkulu wotsutsa boma, wabwera wafotokozapo ndithu pa za 6 July, kuyikamo ndithu manyongolomesi mmenemomo, zonse zofunika mmenemo monga munthu wamkulu Chaponda. Ndiye muzokamba zimene akamba zambirimbirizi, Achaponda. Achaponda acha, ndifuna ndingokolokosa pamodzi pokha ponena kuti akuwauza boma, akunena kuti pa zaka zonse zimene ife takhala tikupanga kukondwerera 60 years, Sio sili kutukuka. olo pang'ono. Ndipo Abwerera pambuyo. Apapa nderapita mbuyo, kukhala ngati tikuyambiranso 1. Koma iwo akukana, akukana kuzera kwa mneneri wawo. Tinkuyu. Kunkuyu, kandi Tinkuyu. Iyeyo akukana kuti iyayi, zimenezi anayambisa ndi a DPP, kukwera kwa zinthuku. Kodi anko, anthu akamadzudzulidwa a MCP-wa, boma lawoli samafuna kulandira criticism? Kodi samafuna kumauzidwa zimene sizili bwino? Kodi anko, anthu amene wawa china chilichonse akamati apa sipali bwino, iwo amakana, kukana iya, izo sizachoncho. Kodi awawa akamanena kuti zinthuzi akuti zinayamba kukwera nthawi ya DPP, akamayankhula pa TV kandi muwairesi, akunkuyo aja amaganiza kuti muno mmalawi muli ana aku Chancellor College, akupole, muli anthu ophunzira memo, muli maloya, kuti mwina mwake amatenga kuti anthu fe ndife mbuli? Iyaya, countryman, inuyo chimene mungaziwe, zimene amayankhula kunkuyo zichazo azayankhidwa ali mu September chaka chammawa. Oh, kodi iwo achancellor anthu ali nayo? Yetu, chifukwa iwo sayimirira boma. Nakuwuzani kale kuti iwo ajawo ozimene mwakamba mmeneyo zakunkuyu komanso mwakamba za Chaponda, onsewo tu ali mboma. Kuti iwo Chaponda atu ali mboma, sili of opposition, kuti moneka una amene lonjaso ndiye MG. Kuti iwo ajawo ndi amene amalikonza boma kuti boma liyende munjira yake yoyenera, amalikonza ndi Ndiwo aja. Achapondacha, mwamvete? Uku mupita kumanzere, uku muyende pakati. Oh, ndiye leader of opposition. Ndiye driver chakuuzidwa, mwamvete? Akuuzidwa, mone ndi kondakita kuti ah, kumene mukuti mukulowera kutchire, ndi driver kuti ayi, njira ndi yomweyi. A countryman, chimene mungaziwe inuyo ndichakuti akunkuyu watu aziyankhidwa zenizeni mu September chaka chammawa. Chifukwa iwo asaoneka kuti mwina Amalawi ndi opusa ya. Tsopano kondakita akumuwuza kuti ukuku kuli chisa. Yetu. Iye akuti aye, chisacho basi chikhale choncho. Iye kumayipitisa gamoto. Ndiye cholinga chake nchoti chani? Gamoto imenye chisacho kapena itani gamoto? Iye akuona ngati Amalawi onse, Amalawi ndi opusa. Akuona kuti Amalawi ndi opusa. Ani akatire chimene mungaziwe ndicho kuti awawa njira zawo zonse simachita kuti MCP, chifukwa akunkuya sinachula ngati aboma ya, chifukwa awawa akanazimirira aboma akanadziwa kuti Achaponda awo ali mboma, iwo sali chani? Mboma. Ali mboma, koma iwo kangati akuyimirira MCP. Ndipo amayenera kuyankha ngati Iyayi, olukuyakangana kuti iyayi, mavuto amene ife tikuwadziwa, tikuyesesa ngati aboma kuti tikonze. Tiaoneone. Yetu. Tiyakonza. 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 Kodi awawa samatha bwanji kuwauza anthu kuti tiyakonza? Iye ayemona ngati munthu wopusa. Oh. Awo Amalawini akumana mi. Amangoona ngati tasika ya jali olo ya jaliyo panopa mesa kulitala. Countryman. Mesa kulitala. Countryman uyo akamakamba kuti iye achina chonse ndi ya DPP. Countryman. Eh. Ndi ya DPP jo mafuta. Mafuta. Kodi anali zingati? Mafuta inuyo. Ankathira zingati? Akunkuyu ankathira zingati? Eh, akunkuyu omwewo. Eh. Ndiye kama kuti zinamba kukwera nthawi imene je ndiye kudapo chwa kukwera nali galimoto. Eh. Ndi ya DPP. Eh. Koma sana pano pa anafunsa kuti inu yotu munali mu DPP momwe. Ndiye imene JPM akulamula mafuta amakuthira 600 kandifika 620 per liter. Eh. Ndiye lero angana mizamala kuti iye akukwera kwa mafuta kwa anayambisa ndi ya DPP. Limene ndi yankho. Ah. Chwa kukwera kudya misonkho yathu. Oh. Acha kundazo kudya chani? Misonkho. yathu. Ndikuliza ndiyo yakuzuzwa na ukoka huko madu habari tafika zaka 6 Eh. koma dziko lisili kuyenda. Eh. Ndabulaso kumbuyo kwambiri. Eh. Akadakalena kumkuyo anseri kuti akudya ndalama zathu. Ndalama yakudya si zawo tu. Oh, kodi sizawo. Ah, iyi ni misonkho yathu. Oh, yaifa anthu ovutika. Eh, that's what kuti munono ngamuna kwendera Chaponda panopa. Ndiye MG. Oho. Eh, akunkuyo sakuendera so chaniso. MG yomwe. MG kuti kuti anthu ajawo. Mokwera gulu. Eh, kwangati anthu osi aja alikana bambo ndi amayi akulimbana nyumba. Oho. One. Eh, abambo ndi Eh, abambo. akulimbana chani? Nyumba. Ndimene kuti zinthu zitikonza. Unasamana kuti ayi vuto ndiwe. Eh, unayambisa ndiwe. Ndiye kuti banja limene sili kutani? Silikonza. Sili kuyenda. Banjalo lithapo. Lithapo. Eh, ndiye ine chimene ndingalangiza apa pa Chaponda. Chifukwa Chaponda inali test yoyamba. Alikati mkazi ukamkwatira kumene. Eh. Mwaona eti? Akabwera ndi mademand yake zoti ankazi uyuyuyu. Kusogolo kwati usutani? Sulimba. Sulimba. Ndi apa kuti kwa Chaponda cha amalipanga test. Testing. Eh, apa paka test boma. Oh. Kuti one kuti ngati abomawa ali anzeru. Eh. Eh, ndi aboma ndi anthu opanda chani? Nzeru. Nzeru. Ndiye chimene tingapemphe panopa. Achaponda. Ngati amene akuyimirira leader of opposition. Ku nyumba ya malamulo. Amene akuyimirira kuti ife tikuvutika ifeyo. Tiyapemphe iwowo. Kuti ansala imene yayankhidwa zilo lija ndi akunkuyu. Ansala imene ndi ansala yopusa kwambiri. Oh, kodi ndiyo timpwana? Eh, imene ndi ansala yotani? Yopusa kwambiri. Chifukwa iwo akuona ngati kuti Amalawi ndi ana. Ife si chani? Si ana. Ndipo zilipezerepo mwayi. Ife tikuwapempha Achapondawa. Kuti amene wana kuti ayitanise magulu onse okhudza za chisankho amene akuyendetsa Eh, ndiye mukulankhulatu. NRB aja kaya ndi achani pano Mukuyoya chomene. pamafoni pakuti aya NRB akupitirizabe anthu amene sanalembese chani. Programu imene ichayo tikuwapempha Achaponda ngati oyimirira out of opposition kuti programu imene ichayo panopa iyime. Oh, kodi ime. Eh. Ndipase ni fundo yanu. Iya ya countryman program imene ichayo itani iyime. Imene iyambe mu September. Pamene Electoral Commission yakuyamba kulembesa anthu zozavota. Program imene iyambenso muchaliso mu September. Malo ena aliwonse. Panopa akonzeseka izowonongekana tumiza uku zichezesa kumajambula zija. Azikonze konze. Azikonze konze. Ndiye mu September. Amakalembesa za mavoti. Ndikayankhani ndi akunkuwa. Chifukwa akunkuwa akuyankhana ndi Achaponda. Sakuyankhana ndi ife Amalawi. Okoli akayankhana ndi ife. Eh, mu September chaka chamasankhana ndi ife. Ndakumva. Ndiye zimenezi zikuyambika mu September. Tikupemphatu Achapondawo. Kuti program imene ichayo ayenera ayime zimenezo. Zime kaye. Anthu ayime akonzese mavuto amene wa. Akonzekonze machini awo aja. Yes. So pano tikamadza titayamba kulembesa za chisankho. Eh, mu September. Malo ena ali osalembesera chisankho. Pakakhale wa NRB. Ngani nditi? Ndimene. Pano asatipusise mana kuti ayi ayi kuti kukakuze ayi. Komanso mkulu wa NRB ife timfuse kuti kodi iyeyi ndalama zimene akumalandira iyeyi. Ndi za Malawi kamene za Malawi Congress Party. Oh, pambiri beti apo ife kumbira patera kuti ayi kumaika kumachini onongeka pamene ku central chini ku ayi. Abwino bwino. Abwino bwino kodi iyeyi. Cholinga change nchani. Cholinga chake ndi chani. Sizatheka ndi masankho akubera. Eti? Ayi akatремani kalewa chandize kuti akuzwa kuzabera. Ah, akatремani. Siyata nalembesa mphepete mwa malire mumu. Iye ayi akatремani sizatheka. Kodi sizatheka? Ayi akatремani. Akatремani. Eh. Ndati sizatani? Sizatheka. Sizatheka. Ine lwanko ndakunyadirani. Ndani yayikulu koma ndimene. Ife tikwape ndani? Achaponda. Ayitanise ma stakeholders also kudza za chisankho. Kono mabungwe akunjaja kuti mukuona process sikuyenda amene ngandire bwino bwino. Yeah. Panopa iwaja ayimise programu. Oho. Akonzese machini onse aja. Kukonzekera mu September amene kupangira Electoral Commission. Akutolera zida kukonzekera kulembesa mavoti mujani mu September. Ali LRB-so akonzese machini onse aja. Pofika mu September kuti anthu akalembesa za mavoti, malo ena onse olembesera, countryman, pakapezeka kwa NRB. Zikoma malinga na nthawi, ineyo chomaliza ndingonena kuti, uncle, kodi inuyo ntakufunsani kuti mpereke moni kwa munthu mmodzi dziko lonse lapansi, mungapereke kwa ndani? APM. Watero? Inenso ndasala ndi yomweyo. Ndi yomweyo. APM uja ndi mzungu. Ndi zungu. Thupi lachikula koma tili chani? Ndi zungu. Mzungu. Mwana uja anamulera. Oh. Mwana uja anamutani? Anamulera. Anamulera. Zikomo kwambiri, yendani bwino, tionana.